antara panyakèddhâ manossa, arapa odi'na ma' ta' jembhâr, arapa tojjhuwân odi'na segghut gagal, urusan dhunnyana, urusan akhèraddhâ ta' hasèl. Karna sè nomer empa', orèng nèka segghut lopot cara, bâkto, bân tempaddhâ. Engko' bilâ jhât imtihanan ro kan jhât biyasa pangajiân ro kadhâng, yu. Kan bâdâ na'-kana', yu, ana'na cobel, yu, èka'-tekka'aghi, yu. Bâ'na ta' ngennèng apa? Sè jhubârâ' ngennèng rèngghing, jhutèmor ngennèng teladan, jhubârâ' ngennèng lomba, bâ'na ta' ngennèng apa? Bân arè 15.000, mellè motor mot-remotan 65. Yâ nangès ana'na. Nangès ana'na. Anapa polana ana'na ta' ngennèng apa? Tapè sapora, sapora ta' ollè ngoso'an mayu. Arapa? Dhungala'a ka sapa? Jhâ' embu'en iyâ engko' acarama satèya ètanya'aghi, enga' kata' sambriyâ, ta' tao. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yu. Ampèyan nèka terro dhâddhiyâ orèng bhâghus napa enten? Sè paraddhu ka Allah? Terro dhâddhiyâ orèng jembhâr? Dhunnya akhèrat? Taka' kocèng padâ. Yu. Partanya'anna, arapa kadhâng odi' ma' pagghun salekko? Ma' pagghun ta' jembhâr? Ma' pagghun abâ' ta' lem neng-senneng? Kèng bâdâ apa rèya? Muslimatan can la muslimatan. Engko' noro' iyâ monè muslimatan teppa' ka kèyaè, kèyaèna acarama teppa' sè bâk loco wendhâna ghellâ'. Dâpa' ka bengko sessa'an ta' kerrèng, lakè la ngoma-rongo' rèng-sabhârâng, la ta' jembhâr polè. Yu, bârâmma carana? Yâ, kènga'è. Orèng sè jembhâr rèya, yu, è dhunnya akhèrat, mangkana bâ'na mon ta' jembhâr jhâ' nyala'aghi NU, berarti bâdâ bâ'na sè sala. Arapa? Karna napa? Silahud dunya wad dini mauqufun ala salahi, ala sihhatit tafakkuri. Yu, langnga bân ko', bân ta' kèra ngartè kèya, jhâ' Arab rèya. Silahud dunya wad dini yatawaqqafu, silahud dunya wad dini yatawaqqafu ala sihhatit tafakkuri. Bhâghussa urusan dhunnya bân akhèrat, urusan dhunnya bân aghâma sè dhâddhi jhâlânna akhèrat, anèka tergantung dâ' kabhâghussa carana ampèyan apèkkèr. Mon ampèyan odi' è dhunnya, urusan akhèrat nèka ampèyan ta' bhâjjhrâ, ta' jembhâr, berarti pèkkèranna ampèyan bâdâ sè sala. Ngartè, la? Bârâmma carana? Nah, nèka ternyata nga' nèka, yu. È masyarakat kaulâ tek-nalèktèghi, bân panèka ghut-segghut èalamè abâ'. Alhamdulillah, kaulâ ollè ngarèna nèka. Napa, yu? Orèng bisa ta' jembhâr odi'na, lamon nèka, kènga'è, nèka panyakèt. Bi' kaulâ règhi ampèyan èberri'na tambhâna bi' kaulâ. Sèttong, kènga'è. Halo, sèttong. Napa? Anapa manossa nèka ma' ta' bisa jembhâr, sala malolo, ta' bisa bhâjjhrâ ka odi'na? Karna sèttong, manossa panèka pèkkèranna lopot. Ma' bisa lopot? Manossa è dhâlem kabhâghusân segghut mèkkèr akibat ètèmbhâng sabâb. Yu, langnga, orèng mon alakowa bhâghus, yu, bhâghus urusan dhunnya, napa polè urusan akhèrat, mon ampèyan apèkkèr akibat, ta' mèkkèr sabâb, ta' kèra bhâjjhrâ urusanna ampèyan. Ngartè? Jhâ' ghu-ongghuwân ampèyan mon jhâ' ta' ngartè, abâlâ jhâ' ta' ngartè. Mon urusan kabhâghusân, yu, jhâ' pèkkèr akibat, pèkkèr sabâb. Contona napa? Ampèyan hadir ka ka'dinto, mon kèng apèkkèr akibat, ampèyan ta' kèra hadir. Betul? Mon apèkkèr akibat, yu, makè rèng abhâjâng ta' kèra bâdâ rèng abhâjâng. Ngartè? Mon kèng apèkkèrra ghibât, yu, ta' kèra bâdâ orèng masakola ana'. Ta' kèra bâdâ orèng alakè. Ta' kèra bâdâ orèng abinè. Ngartè? Mangkana è dâlem kabhâghusân nèka, yu, kodhu pèkkèr sebbâb. Coba kaulâ atanya, anapa sampèyan ma' hadir ka'ènto, sebbâbbhâ napa? Ta' tao. Kèng ghun entar kaulâ jhâ' bân bulân nèka jhât bâdâ pemberitahuan ca'na kè. Wah, ma' dhika nèko dhu ma' ta' la kakan cekcek manossa mara nèko. Yu, ngartè, yu. Mangkana è dâlem kabhâghusân rèya, yu, kodhu pèkkèr sebbâb, jhâ' pèkkèr akibat. Mon urusan bhâghus pas èpèkkèr akibat, sèttong manossa rèya bânnya' ango'-ngo', nomer duwâ' menyebbâbkan ta' ridha ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon, ngartè? Dina makè la ta' patè ghi-tèngghi, mè' pola bâdâ manfaatta, ta' iyâ, yu? Iyâ, iyâ, yu, jhâ' bân makè ocolna hadis Qur'an cora' kaloppaè kèya. Dhu, ma' polo ghânèka kè, jhâ' kaulâ nèka abâlânjhâ'â malarat. Parlo aya-hoyo nèka tambâl. Ghâbây, ca'na neng kanto napa? Rèng aparlo, aparlo. Napa, ghuru? Rèmo, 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 ghi. Ah, rèmo. Andi' ompangan kaulâ, kè. Bâdâ sè 3 juta, 4 juta, adâ' kaka' bâdâ sè mèrèng songkon, wa. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngartè, yu? Maka manossa mon terro bhâjrâ'â jembhârâ akibaddhâ. Sèttong pèkkèr sebbâb, jhâ' pèkkèr nèka mon urusan bhâghus. Mon urusan jhubâ', maka kodhu pèkkèr akibat, jhâ' pèkkèr sebbâb. Jhâ' palopot sampèyan. Mon nèka sabâ'ânna pèkkèran nèka lopot, mon urusan jhubâ' pas apèkkèr sebbâb, mon urusan bhâghus pas mèkkèr akibat, sampèyan nèka calaka'. Orèng alako jhubâ' nèka, yu, conto. Sapora nèka. Orèng ngèco'. Mon ngala' tadâ' orèngnga èkoca' malèng. Mon ngala' parappa'na bâdâ orèngnga, kèng orèngnga ghi' èko'-tako'è, nyamana rampok. Mon ngala' parappa'na bâdâ orèngnga, kèng orèngnga ta' sadar, ghânèka copèt. Bâ ta' tao rèya. Ngartè, ngartè. Orèng mon apèkkèr jârèya orèng nyopèt, ngèco', arampok rowa, yu, sapora rèya, yu. Anapa? Arowa apèkkèr sebbâb, ta' apèkkèr akibat. La, arèya bâlik, yu. Coba, mon aorusan bhâghus, kodhu pèkkèr sebbâbbhâ. Mon jhubâ' pèkkèr akibat, insyaallah sampèyan nèka bhâjrâ. Kènga'è. Napa ca'na nomer sèttong? La, la ta' tao. Arèya orèng dâ' remma. Yu, arèya bârâmpa rèya, yu? Bârâmpa? Mon dâ' iyâ? Caremmet engko'. Engko' bilâ jhât imtihanan ro kan jhât biyasa pangajiân ro kadhâng, yu. Kan bâdâ na'-kana', yu, ana'na cobel, yu, èka'-tekka'aghi, yu. Bâ'na ta' ngennèng apa? Sè jhu bârâ' ngennèng rèngghing, jhu tèmor ngennèng teladan, jhu bârâ' ngennèng lomba. Bâ'na ta' ngennèng apa? Bân arè 15.000. Mellè motor mot-remotan 65. Yâ nangèsanan. Nangèsanan. Anapa polana ana' enta' ngennèng apa? Tapè sapora, sapora ta' ollè ngoso'an mayu. Arapa? Dhu ngala'a ka sapa? Jhâ' embu'en iyâ engko' acarama satèya ètanya'aghi enga' kata' sambriyâ, ta' tao. Ayo. Cèt mana wa jhâman satèya rè, ca'-koca'è aghellâ'. Enjâ' angèn rè ma' cè' lètèrra. Angèn cè' lètèrra. Kan lakè' kaulâ kan berarti angèn binè' nèka, yu. Mon sampèyan kan angèn lakè', songar ghânèka, yu. Kaulâ, maksodda kaulâ nèka mon èkombâ' ta' rèng rèpot, ajâm tako' peddhâng. Mangkana bân binè' pakètè kaulâ, sènga', mon mangkata, apa? Ca'na kaulâ, "Alebbhâr dâlem." Bârâmma, Kèng? Ajâmma tako' peddhâng, ca'na. Yâ, ca'na kaulâ ngoca', "Biyâ jhâ' la karè nè'-kènè' rèya." Ambu-ambu, yu, jhâ' ghellâ' malolo, yu, mèyan, yu. Napa ca'na nomer sèttong, manossa mon terro bhâjrâ'â kodhu apèkkèr sabâb mon urusan kabhâghusân, apèkkèr akibat mon urusan kajhubâ'ân. Pon, ghânèka nomer sèttong, kènga'è. Nomer duwâ', yu napa manossa nèka ma' ollè bisa jembhâr, bisa teppa', bisa bhâjrâ odi'na nèka? Nomer duwâ' nèka, yu, manossa nèka jhâ' sampè' sala tren. Tren napa ghi mangkèn bhâsa tren nèka? Kabiyasaan-kabiyasaan mangkèn nèka, ampèyan jhâ' sala. Anapa? Manossa mon terro bhâjrâ'â, ampèyan jhâ' sala nèro. Jhâ' sala noro'. Mangkana bâdâ dhâbu, "Al khairu kulluhu fil ibda', wasyarru kulluhu, al khairu kulluhu fil itba', wasyarru kulluhu fil ibda'." Kabhâghusân nèka aslina, sakabbhina anèka karna teppa' è dâlem noro', bân hal kajhubâ'ân nèka karna dâ-mabâdâ è dâlem hal noro'. Èngkèn, ampèyan ngartè bhâsa Songennep enten ghi, yu? Ma' cora' ampèyan cè' palengngenna ngabâsaghi kaulâ. Wa' bâdâ bun bârâ' neng dâ' iyâ kaulâ. Ngartè enjâ' bân, yu? Maksoddhâ bârâmma, yu? Mangkèn nèka kaulâ mosowa sampèyan, ta' osa sè la urusan ta' peddhâk. Sè dhâng-peddhâng bhâi rèya, yu, mayu' mon noro'a, nèrowa apartèngkan, alako, acaca, abhânta, akalambhi, arasoghân, apa la samacemma, arèya jhâ' sampè' sala noro'. Arèya engko' rè Madhurâ pangajiyân bhâi rèya, la dina makè ta' wa qolan Nabi sè tager nya'-bânnya' rowa la dina, sè pentèng ngartè bâ'na. Ta' dâ' iyâ kèya bân ta' kèra enga' makè èbâlâ'na hadis apa jâ. Jhâ' engko' ghi' buru acaca la ta' tao. Ngartè? Jhâ' sala noro'. Anapa sabâb nga' nèka kaulâ melihat kenyataan nèka mangkèn? Orèng nèka mangkèn bânnya' orèng sala noro', pon. È dâlem kaodi'ân nèka sè ètoro' nèka pasèra kaulâ moso sampèyan? Noro'a Nabbhi Muhammad. Bilâ bâ'na, yu, sè tatemmo, yu? Ha, ha? Noro' ulama. Ya, bagus. Ya, sabâ' ra aèng jiyâ, yu, jhâ' rèng ngoca' aèng noro' ulama. Bâh, rèng dhiyâ rèya. Noro' ghuru, noro' ulama abdhina sareng para ajunan. Pasèra? Ghuru-ghuru abdhina sareng para ajunan sè bâdâ è pesantren, sè bâdâ neng è Nahdlatul. Pakajâ Nahdlatul. Karna mangkèn nèka bânnya', pon, osom-osom abhânta sè kadhâng abâ' panèka aghâbây abâ' ragu, aghâbây abâ' nèka mangmang. Anapa? Terhadap sesuatu sè ta' èkangartè abâ', yu, ampèyan jhâ' tos-motos dhibi', jhâ' sampè' kom-ngokomè dhibi', mon ta' tao atanya ghâllu. Carana apa ngangghuy, carana abhânta, carana sola tèngka, tata pernata, ghuli ennengnga atèna abâ', arèya sandhârrâghi dâ' ka sè teppa'. Ta' osa sè sampè' urusan atè, yu. Kaulâ lambâ', yu, mon urusan nèka ghân apa ngangghuy bhâi, yu. Yu, mara malè tao bân, yu, kaulâ nèka lalakè', yu. Èngghi kaulâ kan abâlâ, ampèyan bâbinè'. Èngghi rèng Indonesia nèka ta' patè endâ' mon ka uwi. Khusus rèng Madhurâ, mon bâdâ huruf uwi, aobâ bi kabbhi. Wanita, aobâ binè'. Sawah, aobâ sabâ. Wakil, aobâ a. Warung, aobâ a. Dan masih banyak yang lainnya. Nga' ghânèka. Lambâ', yu, carana apa ngangghuy? Abdhina panèka, yu, è Sumenep, abdhina ka'dinto ngajhi asakola dâri ghuru Alif sè nyambhung sanadhâ dâ' ka Pondok Pesantren Annokoya, Lu'-Ghulu'. Abdhina panèka ngèrèng ghuru, kadhi ponapa almarhum Kè Tuan Ahmad Basyir, Kè Tuan Waris, Kè Tuan Isom, ghuru-ghuru abdhina, apa ngangghuy senneng wa, yu, ngabâs, yu, carana asènjhâng, arèya engko' nèro, yu, arèya ngatas jhellung engko', yu, ghi' buru, yu. Yâ bânnè ta' nèro kèng tagulung, yu, jhâ' rèng. Engko' awudu, yu, è jeddhing. Bit, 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 ghi' locot, yâ. Ngartè, yu? Carana apa ngangghuy, carana akocca. La coba mangkèn nèka kaulâ melihat nèka, yu, bânnya' pon nèka, maka ontong ampèyan noro' muslimat akodhungan nga' nèka. Dhâ-padâ kabbhi nèka, padâ binè'. Kèng robâ nèka cem-macem pon. Bâdâ sè aghellâ' kèng èpaksa. Bâdâ kèng jhât la pas aghellâ', kak, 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 ta' è bengko, ta' è pangajiân aghellâ' malolo. La nèka, yu, carana nèka teppa' pon, yu. Apa ngangghuy nèka teppa' pon. Notop aurat. Kaulâ melihat ri'-bâri' nèka, tarètan. Ca'na kaulâ, sapora ghânèka. Ghânèka santrè. Molè dhâri pondhuk la carana ngangghuy ta' teppa'. Nèka bânnè ghail, nèka bânnè caca colo' ca'na kana' mangkèn. Anèka ongghuwân kaulâ. Kèng sapa wa sè ètèro, sapa? Jhâ' ajhâlân, mon ta' asandhâng tas, ta' nyaman. Binè'an nèka, yu, sapora, yu, ta' ollè tersinggungan bân, yu, ta' ollè baper, lo. Ta' ollè baperan. Ajhâlân, ca'na kaulâ attasan ghi. Nèka sandhângnga nè' kènè' nga' lènyèng ghârâ nèka. Sabâ. Arowa mon ghâgghâr ca'na, mèngen tanya, anu, ètanya'aghi apa èssèna ca'na kaulâ. Ghu-lagghu, lem-malem pagghun sè asandhâng tas ca'na kaulâ. Ghi saporana ta' paroca' ta' panyalè, yu, colo' ngoca' mata kèng nangalè ko', yu. Iyâ dâ' iyâ, yu. La mayu ra nèro nèng-ngennèng, nèro bâgiyân para nyaè, dâ' remma nyaè apa ngangghuy, arasoghân bârâmma, rowa toro', yu. Mon ampèyan, bâ, ta' noro' ghânèka, noro' apa sèra? Huh. Jhâ' mangkèn. La towa. Sè pagghun mangodâ. Ngoca', "Bâri'-bâri'en kaulâ ngolok ibu, ta' endâ', Mbak," ca'na. Adhu, sè talka jârèya jhâ' kompoyya pon la lèma', ca'na kaulâ. Bâ sapora nèka padâ muslimatan. "Mbak, Pak Kiai, Mbak." "Iyâ, Pak Kiai, Pak Kiai, dâ' remma," ca'na kaulâ. Jhâ' la towa. Para rabu sè abdhina amoljâ'aghi, nah, cara apa ngangghuy, cara solat tèngka. Adhu, jhâ' mangkèn nèka pon carana abhânta, cara anèka pon tadâ', pon. Tèro torè nèka, sè teppa' dâri bângaseppo nèka tèro. Ka eppa' ka embu', iyâ dina la pagghun ngoca' eppa' bân embu', biarkan la para nyaè bân para lora bhâi la sè ngorok aba, ummi, dâ' iyâ. Mon padâ rèng tanè, dina la eppa' embu', dâ' iyâ. Iyâ, alako polana abit è Jakarta molè la ta' ngoca' eppa' bân emma', ngoca' papi, mami. La nèka tarètan mangkana sampè' Imam Malik, he, yu, yu, mara kèdingngaghi, yu, yu, he. Mangkana Imam Malik rèya, yu, èlang-ulang rèya bân ko', yu, dhâbuna Imam Malik, è man-dimman pangajiân èpadâ eppa' bân ko'. Arapa? Imam Malik adhâbu nga' rèya, yu. "La yuslihu akhira hadhihil ummah illa ma aslaha awwalaha." Ommat rèya ta' kèra sajân bhâghus, kecuali ommat rèya ghi' bisa atatekkenan dâ' bângaseppona, tarè ka bângaseppona sè lambâ' la madhâddhi bhâghus. Ngartè, yu? Adhu, jhâ' polana abit alako Jakarta, andi' toko, andi' bârung, wah, ngoca' toko. Pola andi' bârung tello'an molè ka bengkona. Adhu, tao mon è dinna', mon è bengko bânnya', mon dinna' tadâ'. Dâ' bidhâna padâ bhâi. Molè dâpa' ka bengkona langsung ngoca', "Papi, Mami." Jhâ' ka eppa'na la ta' ngoca' eppa'. È kanja ngoca' emma' ghi. Ngoca' embu'. È tèmor ngoca' eppa'. Emma' nèka ka embu' mon è tèmor. Ta' arapa la ongghuna perbedaan bahasa. Pendhânan ca'na kaulâ, iyâ rèng pas ngoca' kambughâ, mangkèn nèka orèng kambughâ pon ta' ngoca' embu'. Ngoca' napa? Emba', dhu arapa la ngoca' embe' padâ. Yu, jhâ' dus-todus, yu, mara, yu, rabet bângaseppo rèya, yu. Bahkan, ka majhâdi'en, majhâdi' binè', arèya ta' ngoca' obâ', ta' ngoca' bibbi'. Adâ' la, ngoca' apa? Tante. Kamajhâdhi'ân sè lakè' la ta' ngoca' obâ', ta' ngoca' paman, ta' ngoca' anom. Ngoca' napa? Omplong. Dina la pangajiân rèya, rèya mara la poko' bâ'na enga' rèya. Kènga'è rèya. Mayu' ra mon rè. Eh, yu, bâ'na ma' tao, yu. Engko' makè can orèng la ngoca' kèyaè-kèyaè rèya. Bâ'na ma' tao. Eh, bengko ana' pagghun ka engko' ngoca' eppa' ka engko'. Iyâ ka pangorbhina, wadâ ngoca' emma' iyâ. Bâ iyâ ka binè maksoddhâ. Iyâ kan ta' arapa jâ ngoca' ka engko', bâ'na ma' bâ'na sè ngoso'. Emang Mas Bulo? Masalah buat lo. Ah. Adâ', yu, pagghun ngoca' eppa', emma', dâ' iyâ. Tang ana' tatello' arèya, engko' bânnè kèng asiaran rèya. Jhât ana' ko' tatello' lakè', kadhung tello' la. Iyâ, enjâ' binè sèttong pagghun, yu. Iyâ, dina arapa, kanapa can engko' ma' ghellâ' bâ'na. La nèka para rabu, alhamdulillah, pagghun ngoca' eppa', iyâ ngoca' emma'. Dâ' iyâ, dâ' inè. Amon bâ'na, Bang, woh. Iyâ, dina mon nyaè-nyaè ngoca' abi, ummi la ta' arapa. Jhâ' ro'-noro' kèya. Lu sambi'na èmanyaèya bâriyâ. Èmakaèya. Eh, engko' yu pagghun yu ngoca' jâ eppa', emma'. Ka eppa' dhibi' kaulâ ngoca' eppa', emma' pagghun. Iyâ enjâ' ta' lang-lang, ta' arapa. Kèng ghun anu, wa, nan-dinan bângaseppo rèya rabât mayu'. Dâ' inè. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngartè, ngartè? Mara engko' atanya'a, ka rèng seppona eppa' bân emma' ngoca' apa bâ'na? Hah? Adhu, la ta' tao. Ta' kèra tao bâ'na, yâ. Ka rèng seppona eppa' bân emma', otabâ embu' bân emma' jiyâ, ngoca' apa bâ'na? Huh. Ta' tao rèng dhiyâ rèya. Eh, kaè nya. Huh, dâ' remma ma' ta' tao rèya. Eh, kemma po-seppona dhiyâ rèya. Ajhâri, ra. Kaè nyaè. Ka rèng seppona kaè nyaè ngoca' napa? Oh, bhuju'. Oh, sè talka jârèya. Emba. Huh, ma' ta' tao rèng dhiyâ rèya. Ya Allah Ta'ala, Pangèran sèttong èkabulin ongghu. Hei. Adhu, arèya tolos rèya, rosak rè mon patoron rèya. Eppa', embu', otabâ emma', embu', ngartè? Wis. Rèng towana eppa', embu', otabâ emma', embu', wis. Rèng towana, rèng seppona eppa' bân embu', he, otabâ emma' bân embu' nèka, anèka ngoca' ka kaè nyaè. Rèng seppona kaè bân nyaè ngoca' emba. Rèng seppona emba ngoca' juju'. Rèng seppona juju' ngoca' kerpek. Agung. Huh, rèng dhiyâ rèya abâsana pèra' nga' rèng pènter tanya'aghi ta' tao. Bânnè laèn jârèya, bâ'na jâ ta' tao. Yâ, jâ' rèng bâ'na soro asakola èpalakè'è lambâ'. Bâ'na ta' kèra tao apa sè èkoca'-oca' tandhuk, oca', arèya ta' tao. Kaulâ acaramah neng è Sampang nèka toman sakalèyan. Toron dâri pentas, kaulâ ètegghu' tanang. Ca'na kaulâ mè' kèng pon meddhângnga ka kaulâ. Ta' langkong kèyaè. Napa artèna tapak, yâ? Boh. Ma' ta' tao ka tapakana rèng dhiyâ rèya. Arèya sè èkoca'aghi Madhurâna èlang, bahasa Indonesiana ta' dhâddhi. Eh, mara jâ' cengkal bâ'na bolo, yâ, nyang, yu. Mon abâ' kaè nyaè, emba, rèng seppona emba, napa? Juju', rèng seppona juju', agung, rèng seppona agung, bhuju'. Huh. Mara kènga'è jârèya bhâi la, ollè rèya bhâi la cocok pangajiân rèya. Dina makè ta' ajellassaghi Qur'an hadis ko'. Kènga'è jârèya. Wah, bân yo, yo. Polora caca to'-pelto'an. Mulai dari Jakarta, kalau gue gimana gitu loh. Kalau gue sih gimana, jelas banget sih lo. Waduh, caca to'-pelto'an. Sè sossa nèka bilâ dâpa' ka kobhurân ètanya'aghi bân malaèkat, "Man rabbuka?" Pas ngoca', "Kepo banget sè lo." "Wa man nabiyyuka?" "Kasih tahu nggak ya?" Malaèkat lèrèken kancana. Centoran tebbek. Allahumma sholli ala Muhammad. Yo, abâli polè dâ' ka pangajiân, jhâ' sala nèro, mangkèn asarong, akalambhi, tèro torè nèka. Ghuru-ghuru sè wajib ètèro carana abhânta, jhâ' rèya bân carana abhâsa kan la ta' tao. Mangkana segghut karowa. Kè Musleh kan pernah carèta bâdâ remma orèng ngonjhâng, macem-macem. Ajunan ngatorna longghu abdhina sèko kan? Ya rowa. Ta' tao la satèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè abdhina molja'aghi, nèka di antara panyebbhâbbhâ. Maka toro' para ulama, toro' ghuru-ghuru abdhina sè bâdâ neng è Nahdlatul. Karna ulama panèka warasatul anbiya, karna ulama panèka pewaris para nabi, sè bisa kennèng toro' abdhina sareng para ajunan. Amin ya rabbal. Bâdâ duwâ' la, duwâ' la kuncina rèya. Sènga' la. Sènga'. Nomer tello', ènga'è. Di antara manossa nèka bisa ta' bhâjjhrâ dâlem odi'na, ta' bhâkal senneng odi'na. Napa? Karena yang menghambat manossa nèka adalah kebodohan dan kesombongan. Manossa nèka, tarètan, jhâ' sakènga ta' sombong. Manossa jhâ' sakènga ta' budhu. Budhu coma bhâi la ta' napa, poko' jhâ' tambâi sombong. Mon rèng budhu nèka èbâlâi, sè sossa nèka mon budhuna murakkab. Akè'-rangkè', sè èkoca' jahlun murakkab. Mon can rèng Songennep bânnè ghun cengkal saarè, cengkal saomorra. Mon orèng nga' nèka rèpot, tatangghâna poro' sè sala. Tatangghâna kaya, sengka sè ngakowa arapa, polana rèng kaya, abâ' rèng ta' andi'. Bâdâ, kan? Ca'-oca'na mon karak èghuring, mon kobi ètoto, mon malarat ta' èjhelling, coba soghi ta' èako. Adhu, la kondhurra kombi tong ketepperrèng, lebura dhibi' ta' tao kaonteppa orèng. Wuh. Wuh. Dhu arapa la ta' ngoca' wo, bân, yu. Oh, binè', binè' la dâ' sè kemma sèttong, kancana bâ'na bâdâ è bengko, yu. Persis nga' bâ'na dâ' iyâ kèya, yu. Ta' nemmo bhendher jâ', yu. Jâ' orèng bilâ ajhâlânan, polana sè ta' èalem, ya ta' èalem. Ajhâlânan nga' rèya, iyâ la biyasa, yu. Mon rèng binè' dâ' remma ta' jhâ' dâ' iyâ. Sorbhâjâ ongghu nompa' parao. Para rabu, maka napa, can? Kesombongan dan kebodohan. Sombong nèka, tarètan, napa ta' endâ' èbâlâi. Mangkana manossa nèka mon pon batrul haqqi wa ghamtun nas, malarat sè bhâjhrâ'â. Arapa? Jâ' sè sala lagghu' orèng malolo. Saporana, yu, kancana empèyan nèka bâdâ è compo'. Padâ bân empèyan. Odhu, mèng kadhung ngoso' empèyan, yu, jâ' alabân, yu. Eh, Ka', Kang, empèyan mon atokar bân iyâ, Kang, padâ bi' kaulâ, Kang. Jâ' mokka' kètab, Kang. Ta' kèra mennang mon Indonesia, Kang. Arèya kabbhi jâ' bhântaè kètab mon nèka, Kang. Ta' kèra mennang empèyan. Anapa? Misalla kaoper pancengkal nèka, molaè dâri pangajiân, pangoca' empèyan. Cè' cengngalla dâ' ghuna pangajiân, rèng binè' rè kodhu pata'a, dâ' remma can pangajiân nèka. Empèyan mè' mokka'aghi kèya. Iyâ, bukka', terros, bukka', kètabbhâ dhin bân, ya, tang dhi' bukka'a kèya. Dâ' remma, sassa rèng lakè'. Atana' rèng lakè', adâ', Kang, kala, Kang. Mangkana mon atokar bân iyâ rèya, Kang, la ta' osa mokka' kètab, la rayu bhâi panyaman rembhâghhi. Engko' dâ' iyâ sè è bengko atokar, empèyan atokar kèya bân binè, padâ bhâi. Dhu can sapa? Iyâ kèng ta' èkèdhing tatangghâ, yu. Iyâ carana dâ' remma, yu. Iyâ engko' mon atokar bân binè ta' èlajâ, yu. Orèng lakè' rèya, yu, bânnè kèng tako' ka binè'an, yu. Arapa? Sè bârâs la ngalaè. Mara, ya, makè tanya'aghi rèya, ka kèyaè kabbhi rèya. Empèyan tako' ka binè'an? Billah, ya adâ' rèng lakè' tako' ka binè'an. Jhâ' ghun ngampèyan ghânèka ngacèmèng, poler-poler, ojhâbbhâghi dâ' nèka marè. Tapè ghânèka bâdâ hokomma, Kang. Arapa? Bânnya' para wali-walina Allah. Buh, kadhâng binèna neggu' laddhing nèka carètana lakèna èpatè'ana. Ghâruwa bânnè kèng tako' ka empèyan. Sè bârâs la ngalaè. Dhu jhâ' rèng binè' empèyan la poler, pennyek, cek, matè ghânèka. Bârâmma mon atokar kaulâ, Kang, torè nèka èlmo, Kang, pong-pong tadâ' binè'an kaulâ abâlâ'â ka empèyan. Mon atokar empèyan bân binè', la jhâ' abhânta empèyan, padâ bân kaulâ sanèka. Bâdâ tello, ma' bâdâ bâ'en, yu. Engko', yu, jhât mon atokar bân binè', yu, padâ, yu, ta' acaca, bâdâ tello arè, neng-neng ta' acaca, ko'. Ambu mon binè' bânnè caca, yu, jhâ' celleng pagerbhâk, jendhor, jendhor. Makè aring-ghuring rowa, yu. Teng, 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 teng. Sak, sak. Teng, teng, teng. Bâjân sè èdhekdhek, dhu. Jhâ' can pèkkèr. Coba, binè'an mala pegghel ta' jhât nga' ghânèka. Seng, seng, teng, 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 teng. Arèya ghellâ', arèya pangrasa, arèya, arèya. Mon la pegghel ka kaka' empèyan nèka napa? Ongghuna terro nèkthèk ka cèthagghâ kaka' empèyan, kèng ta' nemmo sasaran, tako' empèyan èpotel. Pèkkèr bâjâna tèk-tèk, teng, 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 teng. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ mon pegghel, yu, ma' onèng. Bâdâ tello arè kaulâ, Kang, nèka ta' acaca, Kang. La toro', dhu, adhu, jhâ' rèng binè' empèyan, anu, empèyan. Ya biyasa, kèng mènggu lagghu ro kan biyasa mon rèng binè' pon pegghel nèka, Kang. Ngoca' nganèka. Biyasana abhâsa, ta' abhâsa, wa. Sè ngakana, rantala. Dâ' nèka. Pendhânan nyana kaulâ kadhâng pas ngoca', "Sè abhâdhu, ghâ, mon la alghung perron." Kèng ghun ta' sanèka, enten binè enten ta' ngaghi nèka kaulâ. Mon bâ'en, yu? Oh, iyâ, bagus, bagus. Bâdâ ollèna pangajiân, yâ. Kèng ghun bâjâna tèk-tèk mèng la pegghel, kan? Buruk makè bâjâna nèka, tarètan. Teng, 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 teng. Dhâddhi kaulâ nèka mon pon pegghel nga' ghânèka, ta' acaca. Bilâ malem, Kang, jhâ' polong tèdung, tèdung è lowar kaulâ. Iyâ kèng patahan, tako' kol 12 cellep angallè. Kèng mon kaulâ enten, Kang, pagghun. Janji, sehidup semati pagghun ta' kèra ka dâlem kaulâ. Kèng tello arè palèng abit. Iyâ mon soker taghâr lebbi tello arè kan ta' ollè, yu. Mènggu lagghu, èyatorè adhâ'âr. Iyâ mon engko' ngakan, yu, mon empèyan, Kang. Ta' ngakan, ta' adhâ'âr. Ghendheng empèyan. Sapora empèyan ta' ollè ngoso'. Mon kaulâ, yu, ghu-lagghu, ta' acaca, ta' acaca kaulâ pagghun. Kèng binè ghuru, mon jhât pon lapar, renta, èntarèn ka dâpor. Ghi ngakan kaulâ ka dâpor, yu. La binè nèka penasaran, tapè ta' abhânta, tapè ya èpatabâri ngakan, ngakan. Èntarè cèn è budi sanèka, arapa orèng ngoca'. Tapè ta' abhânta. Ta' acaca sakalè, tapè èpatabâri soro adhâ'âr, ya apa adhâ'âr. Ghi nyaot kaulâ, ya, jhâ' no jhâ' rèng ko' ta' atokar bân nasè', ko' atokar bi' bâ'en. Ghi nga' ghâruwa kaulâ, yu. Obu pegghel, yu. Pegghel sara nèka. Beng ngoca' sanèka, pas ghellâ'. Hehehe. Akor polè, pas, yu. Apa ongghuwân, yu, rèng binè' mon pon pegghel, yu. Rèng binè' nèka polè, yu, mon pas ta' ngoca' ampèyan. Karna nga' nèka, rèng binè' nèka lebbi senneng èkoca'è raddhin tèmbhâng pènter. Betul? Misal ampèyan pas la towa misal, "Duh, ma' ghi' jhân raddhin bân, Lè'." Adhu, akopèng ra, adhu, iyâ ra. Ma' jhân pènter, talebur, jâ. Binè dâ' nèka kèya. Ah, dâ' emma' la, yu. Ma' baper banget bân lu. Dhâddhi nga' ghânèka. Akhèrra napa? Ma' bâdâ rèng raddhin, pas kaulâ taladuk pas ngoca', pas lakèna ngoca', "Adhu, wa' rèng raddhin," ngoso' rèng binè' nèka. "Oh, mon nemmo rèng raddhin, pagghun, ala towa, omoy la lèma', pagghun nangalè ka rèng raddhin." Ya, jâwâb paghenna, Kang. Jâ' rèng lakè' akalla ghi' carèngkè', rèng binè' akalla sakonè'. Yâ jâwâb, "Iyâ, Lè', taka' sampè' bilâ engko' tao, rèng raddhin tao, pagghun tao, makè ngètekka ka lobâng bilâ sèngko' tao jâ' raddhin." Asabâb arapa? Karna mon engko' ta' tao ka raddhin, bagaimana mungkin aku menemukanmu waktu itu? Adâ' ghuru pon, ta' kèra ngoso' ghuru pon. Iyâ. Aca-aca bân sè talka jiyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa can ko' molaè ghellâ', yu? Ah, ta' kèra tao, enjâ'. Aring-ghuring, teng, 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 teng. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, ghânèka. Napa? Berarti jhâ' sombong. Maka lemmessa atè, narèmana abâ' dâ' ponapa sè èbulângaghi ghuru nèka nè'mat sè rajâ, tarètan. Orèng bisa endâ' èbâlâi, endâ' èrembhâghi, endâ' èajhâk kabhâghusân nèka nè'mat sè rajâ, tarètan. Karna ta' sakonè' mangkèn orèng nèka saloroghân, orèng nèka sarombânan, èajhâk ka pangajiyân, pangajiyân malolo. Ta' dâ' iyâ, pagghun dâ' iyâ. Ampon, jhâ' nyèngè-nyènga' ghânèka sampèyan. Karna sèra onèng, karna neng è tempat ka'dinto, ana indal munkasirati qulubuhum. Abdhina yakin, è dâlem salekkona pèkkèranna ajunan, è dâlem salèbungnga bingungnga atèna ajunan è pangajiyân ka'dinto, bâdâ jhânjhi dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È dâlem sèttong majlis hikmah, è dâlem sèttong majlis èlmo, bâdâ orèng sè madâpa' tentang èlmo, ajunan ngartè ta' ngartè, tapè ampèyan niyat ngajhi ghân toju' bhâi nèka, segghut èbhu dhâbuwâghi bân kèyaè, maka ajunan insyaallah qumu maghfuran èsapora dhusana. Amin. Ya Rabbal. Mon bâdâ sè ghâmpangan, ma' entara ka sè malarat. Pon, ngartè? Jhâ' sombong, jhâ' budhu. Budhu bhâi la cokop ta' arapa, poko' endâ' èbâlâi. Yâ, kadhâng dhuma budhu. Mangkana odi' rèya bhâkal rowet, azumatil maunah fi aqilin mutajahilin wa fi jahilin mutaaqilin. Odi' rèya bhâkal rowet mon èbâghi sè tao oma ta' tao, sè ta' tao oma tao. Rowet odi' mon nga' jârèya. Ngartè? Ngartè? Sè ghu'-ongghu'ân bân engko' lesso dheng-padhettengngan. Bâ, pèra' tep-keddhebbhân, sè tas dheng-padhettengngan. Allahumma sholli ala Muhammad. Kodhu malem ambu ka molèya, ka mayu' ka? Para rabu sè abdhina molja'aghi. Terros, sampè' kol sanapa nèka, yu? Hah? Kol 5? Kol 9. Wah, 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 bâdâ madhuteng, wah, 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 dâ' iyâ, patao kabbhi. Halo, Bro. Kol 4, yâ, na. Arèya. Oh, iyâ, para' la. Waduh, korang satengnga jam, yâ, dina makè ta' dâpa' kol 4 ngarèna ambu lesso, yâ. Yu, nganèka, yu. Ghânèka sè nomer tello'. Jhâ' sombong, jhâ', mon terro odi' ampèyan nèka dhâddhi orèng sè bhâjrâ, insyaallah ampèyan bhâkal senneng. Sè nomer empa', yu, di antara panyakèddhâ manossa, arapa odi'na ma' ta' jembhâr, arapa tojjhuwân odi'na segghut gagal, urusan dhunnyana, urusan akhèraddhâ ta' hasèl. Karna sè nomer empa', orèng nèka segghut lopot cara, bâkto, bân tempaddhâ. Pan-napan nèka, yu, jhâ' palopot cara, bâkto, bân tempaddhâ. Mangkana è Nusyirwan nèka pernah ètanya'aghi, "Mata yakunu aisyud dunya aladzu?" Jhâ' napa, Asyirwan, kaodi'ân dhunnya nèka bisa nyaman? Napa jawabbhâ? "Idza kana alladzi yanbaghi an ya'malahu ma'mulan." Odi' rèya neng è dhunnya bhâkal nyaman, bhâkal lemma' mon bâjâna sè èkalako, ya bisa èkalako. Bâjâna abinè, abinè, nyaman ta' nyaman? Bâjâna alakè, alakè. Ya, wah, nyaman, can. Èngghi bâjâna abhâjâng, abhâjâng. Bâjâna pangajiyân, pangajiyân. La nèka, tarètan, jhâ' pasala bâkto bân tempat moso carana. Sampèyan tona sèttong, sala sèttong, tempatta lopot. Carana napa polè lopot? Bâktona lopot kèya. Ta' kèra hasèl. Kaulâ nèka pangajiyân nga' nèka, nèka bâdâ carana, bâdâ bâktona, bâdâ tempatta. Nèka insyaallah hasèl. Mangkana bân kaulâ mangkèn èkabbhiyâghi nèka. Ghi' bâdâ hadis-hadis, kalam ulama ghi' padâ apa. Mon kaulâ lagghu' abâli polè ka kantor, ghun ghi' ta' èpècèt. "Assalamualaikum." Pas ngoca' è dissana kan, "Loh, aro ma' kèyaè sè bâri' rowa. Ma' ta' èpamarè bâri', ghi?" Ngartè sampèyan? Mangkana odi' nèka, yu, jhâ' pasala bâkto, tempat bân carana. Bâkto, tempat, cara. Bâjâna ka bâjâ, bâktona ka bâkto. Sampèyan ma' onèng nèka. Makè ghun ngolok salam nèka, bâdâ carana kaulâ ma' ollè hasèl. Penceramah, mon ngolok salam penceramah, ya nga' rèya pakomo'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penceramah. Oloka salamma nga' ghânèka. Jhâ' papadâ bân oloka salam ghuru TK ngajhâr TK. Dâ' remma? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab, "Waalaikumsalam." Bâdâ kennengnganna, mon kaulâ pangolok nga' ghânèka ta' bisa. Napa polè oloka salamma arèng namoy? Mon namoy bârâmma? "Assalamualaikum, bâdâ bân yu?" Dâ' remma jawabbhâ? "Waalaikumsalam." "Adhu, Lè', ma' bâ'ân, Lè'." Nah, nga' rowa kan. Sukses. Karena bâdâ bâkto, tempat bân carana. Ngartè? Oloka salamma penceramah, oloka salamma orèng ngajhâr na'-kana' TK, orèng namoy, ta' padâ. Napa polè oloka salamma penyanyi? Artis rowa kan ta' padâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya. Oke, sebuah lagu. Ya, engko' ta' kèra dâ' iyâ, ya, yu. Apa bân ma' ghellâ'? Ya kan ta' padâ bân jârèya, yu. Bâdâ bâkto, cara bân tempatta, yu. Oke, sebuah lagu yang berjudul Ta' Alakèya Polè. Kan bâdâ lagu judul nga' iyâ. Kaulâ pas enga' bilâ èolok è panggung ghârowa. Kaulâ ghellâ'. Sakènga tambâi bân MC. Acara yang keberapa? Lima sama kelima, yaitu ceramah umum keagamaan yang akan disampaikan oleh Kiai Imam Sutaji bersama Adela. Dia saking ada iya. Iya, ta' lebur kèya. Iyâ, mon polana, yu, jhâ' engko' rè koca' kèyaè ghun mon ongghâ'â ka panggung. Ceramah umum keagamaan oleh kiai. Dâ' iyâ. Mon ghellâ' ro' jhâlân lorong malarat, yu, bâdâ sepeda motor nyalèp kacèr, pas ngoca', "Entos lu, Teh, ko' nyalèp kadâ', Teh." Ngoca' ko' ka supir, yu. "Aobâ ko' la, Lè', ghutè can, Lè'." Laèn motor engko', yu, jhât motor carry molaè lambâ' wa, yu. Kèng bâdâ AC-na, yu, padâ kacep kèya è dâlem, yu. Iyâ. Adhu, pendhânan ghellâ' ghun nyambâ' Tello' Banser. Kadhâng sampèyan, wuh, wah, mèng kadhung èarak ghânèka. Wuh, wah, bâdâ rèng 30. Sapèda noblongan kabbhi. Keng. Keng. Dâ' iyâ. Enjâ' kokos bân yu possa' kalem. Possa', dhu. Ghi' tadâ' AC-na yu rèpot. Ètotop, sowap, èbukka', kokos maso' yu. Alhamdulillah yu aman yu, makè ghellâ' lorong ta' patè nyaman dâ' lao' yu. Ètotop ko', totop lè' AC, odi'i. Sia. Èpanarajâng ka budi tèdung kaulâ pèra'. Nyaman padâ nèka. Nèka ghellâ' mungkin tacengnga', arèya ma' kèyaè ta' sowap è dâlem, ma' kacana atotop kabbhi. Bâdâ AC-na, Bro. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi cara bâkto tempat bân cara bâkto bân tempatta. Jhâ' pas sala jârèya mon terro odi'â nèka nyaman, sampèyan. Termasuk misalla sampèyan adzan. Nèka conto bhâi, nah, conto nèka pon larèng sabhârâng nèka sè èkatongngèng kaulâ. Yâ dina sapa sè rongo jhângko' jhâ' ko' jhâ' dâ' iyâ. Adzan nèka bâdâ bâkto tempat bân carana. Adzan dhuhur, mon adzan Mekkah kan sè biyasa, yu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyaman kan? Mon Madinah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyaman kan? Nyaman. Palestina, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Palestina. Mesir. Laèn polè bânnya'. Sumenep, ya, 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 enjâ' ra. Ma' Sumenep, Sumenep. Enjâ', Sampang bhâi. Sampang bhâi. Astaga. Sè can Kè Sattar kènè' ya. Alah. Ghânèka adzanna kodhu pateppa' bâkto, pateppa' bâkto, tempat bân carana. Mon sobbhu adzanna bâktona kol bârâmpa? Ya pokol 4 lèbât sekian. WIB, dâ' iyâ, dâ' inè. Iyâ mon sobbhu adzan kol 7, èkorojuk sampèyan. Ghânèka adzanna laguna nga' rowa, tempatta, carana nyaman kan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nèka nyaman. Laèn polè mon adzanna rèng maso'aghiyâ rèng matè ka kobhurân kan laèn polè. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammad, paha kamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha. Jhâ' sè akamat la orèng towa la ngarè kobhurân molaè ghellâ'. Ta' èghântè bân sè dâ-ngodâ. Paghi' ro adzan. Carana tempatta ta' padâ. Laèn polè pa' adzanna bâ'na, yu. Makè bâ'na adzan kèya, yu. Bilâ? Bilâ ojhân, ghâludhuk bân ngèna-ngèna. Bârâmma? Adhu, èmo' sè nyarè paneppès, pas ngoca', "Allahu Akbar! Allahu Akbar!" Laèn kan laguna kan? Iyâ. Yâ, mon laguna toron ojhân bân ngèna-ngèna, jhâ' kalagu solat sobbhu, adzan sobbhu. Allahu Akbar! Pas ngala' pèthok, paneppès sampè' kotar pagi, centar kalowar. Allahumma shalli ala Muhammad, ambu la lesso, la lesso kok. Cokop ghân dhiyâ bhâi pola la mandhâr manfaata. Yâ, dina yu ngartè ta' ngartè engko' pasra ka Allah. Jhâ' rèng satèya ceramah rèya ta' lo-malolo menjadi tuntunan, kodhu jhâ' dhâddhi tontonan. Mangkana sè palèng akhèr abdhina matora ka ajunan sadhâjâ, parajâ sokkora tarètan. Parajâ anapa abdhina sareng para ajunan odi' neng Indonesia aman panèka, alhamdulillah. Urusan rang-korang bâlânjhâ napa, sokkorè bhâi ampèyan. Karna napa, tarètan, abdhina sareng para ajunan nèka odi' neng Indonesia, odi'na neng è Sampang dhisa. Jhârân? Apa? Jhâ' paha caca kakabbhi ta' jelas, jhâ'. Asem Jhârân. Neng è dhisa Asem Jhârân nèka sokkorè pon, alhamdulillah. Mangkana ampèyan la ta' osa rèng-sabhârâng, sè dhâddhi lako rèng tanè la padhâddhi rèng tanè, sè ustad, ustadhâ lalakonè. Ghânèka pon, ta' osa rèng-sabhârâng, parokon, pakompak, ngèrèng hal-hal sè kènè' nèka salana tan-tarètan jhâ' parajâ. Anapa? Kènga'è, bânnya'an bhâghussâ bân salana, tarètan. Mangkana abdhina sareng para ajunan bâdâ è NU, bâdâ neng è muslimat, ngèrèng pakompak, jhâ' atokaran. Ngèrèng pakompak, jhâ' sampè' ragu. Ngèrèng ulama sè noduwâghi. Lamon dhika ta' endâ' dâ' ka NU, abilâ matè ta' osa tahlil. Ya Rasulullah, ya Rafi'asy Adfatan ya jiratal alami, ya Uhailal. Ka Sampang ma' terrosa ka Sorbhâjâ, pamolèna ma' nyèmpang tasè' dhâjâ. Adhu ta' ghâmpang ma' dhâddhi rèng molja, bânnya' rintangan. Adhu, ma' rajâ cobâ, ya Rasulullah. Ya Rafi'asy Adfatan ya jiratal alami, Ya Uhailal. Mangkana sè palèng akhèr abdhina matorraghi ghânèka sè dhâddhi jimat ghânèka panyakèt macem pa'-empa' ghânèka pon ècarèta'aghi bân kaulâ ghellâ'. Mangkana ponapa ngèrèng odi' panèka tarètan, ajunan ta' osa kong-rèkong, pasanta' sokkora. Anapa abdhina sareng para ajunan bânnya' nè'mat dhâri Allah. Jhâ' sampè' nè'mat dhâri Allah ghun polana ta' andi' pèssè 30.000 èkabelliyâ bherrâs saghântang. Amarghâ apa? Lagghuna tatèlè'an, du malem la bâdân ta' andi' pèssè ampèyan arek-marek ka kaka' ka iyâ bân yu. Ella jârèya parajâ sokkora. Arapa sebbhâb rèng binè' rè jhât sèpatta kakobâtèran? Bârâmma sè kakobâtèr? Odhu, la jhât tèdungnga kaka' la ta' èpangèddhâ tèdung, èdullit. Eh, apa? Eh, mara jhâ' tèdung, apa? Lagghuna la bâdân, du malem tatèlè'an. Apa? Bherrâs pèssèna rèya tadâ'. Bilâ jâ' lagghuna bân du malem? Jâwâb, Ka'. Allah ta' mènta ibâdâ sè lagghu' du malem. Sè èpènta Allah, iyâ sè satèya. Mayu' tèdung, bismika Allahumma ahya wa amut. Dâ' iyâ jhât yu padâ bân yu kancana è bengko dâ' iyâ kèya, yu. Bârâmma, yu', niatkan bahwa al-mu'minu yamutu bainal hasanataini. Orèng mukmin nèka matè è antarana duwâ' kabhâghusân. Bârâmma, ampèyan yu la sokkorè pasanta' la sokkora pasabbhâr abhâjâng dhuhur, kaniat adântos bhâjâng asar. Mon ampèyan nèka pas sèdhâ è antarana lastarè ngalakonè dhuhur, ampèyan matè dâlem kabhâghusân karna adântos solat. Ya rèya ghun intina pangajiân engko' sè molaè ghellâ' rowa angghep hiburan sambi, ya pas kènga'è bâdâ kèya nilai pangajhârânna, yu. Jhâ' rèpot, yu, pangajiân mon reng-kerreng ghâllu, yu. Pas ngoca' mon kerreng ghâllu, è budi pas molè. Molèya kadâ' ko' nè' arapa, Bi'? Kerreng ghâllu, Kèyaè, iyâ. Su-rusu ghâllu neng è adâ' sèt-ngalèsèt. Molèya kadâ' ko', Bhing. Dâmma'a, Bi'? Ressem ghâllu, Kèyaè, iyâ. Ta' nemmo teppa', ta' nemmo seddheng kaulâ ka ampèyan nèka. La dina la, molaè ghellâ' ghânèka, "Al-mu'minu yamutu bainal hasanatain." Mangkana ampèyan pakoko bâdâ neng NU, ngèrèng sadhâjâ program neng NU lakonè, sadhâjâ hal berupa pangajiân napa pon kompaghi, sadhâjâ paèmodhân bhâbhulângan dâri ghuru jhâ' kaloppaè. Kènga'è carana apangangghuy, carana asola tèngka, tata pernata, carana abu-dhâbu, carana ajunan apangangghuy, toro' sè teppa' nèka tarètan ghi. Pon cokop èolangana, "Al-mu'minu yamutu bainal hasanataini." Orèng mukmin bhâkal matè è antarana duwâ' kabhâghusân. Mon abdhina, manabi abdhina sareng para ajunan abhâjâng dhuhur, kaniat adântos solat asar. Marè abhâjâng asar, kaniat adântos solat. Marè maghrib adântos solat. Marè isya adântos. Marè sobbhu adântos. Dan begitu seterusnya. Pon, demikian yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terros. Enjâ' ambuwâ. Demikian, nyo'on sapora atas sadhâjâ sola tèngka tata pernata sè ta' nyondugâghi dâ' para ajunan. Bhâghus beccè' mornè dâri Allah, sala lopot loppa mornè dâri budhuna abdhina. Abdhina anokel dâri ghuru, ta' maksod wa-matowa, ta' maksod nyakè'è parasa'anna ajunan. Sadhâjâ sè èpadâpa' abdhina, paghi' abdhina bhâkal èbertanggung jawab è ajunanna Allah. Abdhina bhâkal èhesab sareng Allah. Ghâ-moghâ hesab abdhina ajunan èpadhâmmangan sareng Allah. Amin ya rabbal alamin. Hakadza iktafaina afwan wa syukran, dumtum fil khairi wal barakati wan najah. Wallahu ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur, wa huwa ya'khudzu fi aydina bima fi salahil Islam wal muslimin. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Torè ka, torè ka, nèka, ghi, samennit saos ghi. Ngèrèng pahoso', jhâ' ru kabhuru, ghi, pa' pon kabhuru ampèyan jhâlân pon ta' napa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nastahfiduka wa nastaudi'uka adyanana wa anfusana wa ahlana wa amwalana wa auladana wa kulla syai'in a'taitana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa iyadika min kulli syaitanin wa jabbarin وذي شر وشر كل شيء إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. اللهم يا الله، رب أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأصلح لنا في ذرياتنا، وأصلح لنا في ذرياتنا، وأصلح لنا في ذرياتنا. اللهم بارك لنا في تعليمنا، وبارك لنا في تعلمنا، وبارك لنا في تلاميذنا، وبارك لنا في أولادنا، وارزقنا برهم. اللهم اجعلنا وأولادنا وتلاميذنا من أهل العلم والخير، ولا تجعلنا وأولادنا وتلاميذنا من أهل الشر والضرر، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل دعانا ببركة أسرار سورة الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share.